Hello बच्चों, today we will discuss some model questions related to mains examination. And firstly we will see 3 marker question. First question may be, what is the time limit for hearing of complaints by National Human Rights Commission? Because I told you that there is a golden rule of law which says law only help that person who is aware about its rights. और इसी तरह की बात को ध्यान रखते हुए नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन की कंप्लेंट्स की हियरिंग के लिए कोई टाइम लिमिट या प्रिस्क्राइब की है. सो व्हाट वुड बी द आंसर? द आंसर वुड बी द कंप्लेंट्स मस्ट बी हर्ड बाय नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन विद इन 1 ईयर फ्रॉम द डेट ऑफ इंसिडेंट. मतलब जब से ह्यूमन राइट का वायोलेशन हुआ है उससे विद इन 1 ईयर जो कंप्लेंट्स फाइल की जाएंगी उन्हीं को यहां पर नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन कंसिडर करेगा. सेम एज द नेक्स्ट क्वेश्चन में बी, what are the grounds for removal of chairperson and members of National Human Rights Commission? As you all know that President shall appoint chairperson and members of NHRC and the removal shall also be done by President. So the answer would be the chairperson and member of National Human Rights Commission shall be removed by President on grounds of proved misbehavior and incapacity, but after inquiry of सुप्रीम कोर्ट. क्योंकि क्वेश्चन बच्चों 3 मार्कर में आया हो इसलिए यहां पर आपको केवल मेजर 2 ग्राउंड्स बताने, दैट आर प्रूव्ड मिसबिहेवियर एंड इनकैपेसिटी. बट इफ सेम क्वेश्चन 5 मार्कर हो तो यू हैव टू मेंशन सच अदर ग्राउंड्स इन व्हिच देयर इज नो नीड ऑफ इंक्वायरी बाय कोर्ट. सेम एज नेक्स्ट क्वेश्चन मे बी, बाय whom all the orders and decisions of the National Human Rights Commission shall be certified? And the answer would be all orders and decisions of NHRC means National Human Rights Commission shall be certified or shall be authenticated by Secretary General. This is the major work of Secretary General to certify all the orders and decisions of Commission. So this type of questions may be asked in 3 markers. Now we will discuss about some 5 marker questions. And in 5 marker question may be asked, state the qualifications of the chairperson and members of National Human Rights Commission. When the question is asking about qualifications of chairperson and members, so you have to mention both members, means judicial members and non-judicial members. Firstly, we will discuss about qualification of chairman. So chairman must be a retired Chief Justice of Supreme Court or a retired judge of Supreme Court. As I told you that after 2019 amendment, a retired judge of Supreme Court may also be appointed as chairman. But before amendment, only retired Chief Justice of Supreme Court यहाँ पर chairman हो सकता था. But after amendment, अब chairman के qualifications change है और आपको वही change qualifications यहाँ mention करना है. That the qualification of chairman would be retired Chief Justice of Supreme Court or a retired judge of Supreme Court. Now we will discuss qualifications of member. And there are actually 2 kinds of members in NHRC, judicial members and non-judicial. First we will talk about judicial members qualification. So one member would be sitting or retired judge of Supreme Court. Please keep it in your mind. Member में sitting judge भी हो सकता है जबकि chairperson केवल retired था. ये यहां पर बेसिक डिफरेंस है. सो द मेंबर वुड बी सिटिंग और रिटायर्ड जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट एंड सिटिंग और रिटायर्ड चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट ऑफ एनी स्टेट. मींस देयर आर 2 काइंड्स ऑफ जुडिशियल मेंबर्स. फर्स्ट इज सिटिंग और रिटायर्ड जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट एंड द अनदर इज सिटिंग और रिटायर्ड चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट ऑफ एनी स्टेट. तो यहां पर ये हुए जुडिशियल मेंबर्स के क्वालिफिकेशन. And if we talk about qualifications of non-judicial member, so there are total 3 non-judicial members who have knowledge and experience about matters of human rights. यहां पर भी 2019 का amendment, because before amendment of 2019 there were only 2 non-judicial members, but now there are 3 non-judicial members and one of them shall be a woman. So this is what? This is qualifications of chairperson and member. First, chairperson's qualification, who shall be a retired Chief Justice of Supreme Court or a retired judge of Supreme Court. Now next, the qualification of members. So there are 2 kinds of member, judicial and non-judicial. Judicial member, one member who is sitting or retired judge of Supreme Court and the another who is sitting or retired Chief Justice of High Court.
and non-judicial member, there are total 3 members who have knowledge and experience about human rights matters. The next question may be asked as 5 marker, that what do you understand by Paris principles? Paris principles. Principles which are related to human rights. So as you know that on 10th of December 1948, United Nations has adopted, or I can say has issued, Universal Declaration of Human Rights. ये एक तरह का डॉक्यूमेंट है जिसके बेसिस पर फर्स्ट टाइम प्रोटेक्ट किया गया ह्यूमन राइट्स को, एंड ऑन द बेसिस ऑफ दिस डॉक्यूमेंट ह्यूमन राइट्स को जो है एग्जिस्टेंस में लाया. Later, in 1991, a meeting was held to determine principles of human rights in Paris, and this meeting is called Paris Principle. And on the basis of these principles, National Human Rights Commissions has been established in all countries. So, bachcho, what are Paris Principles? Paris Principles are such principles which are related to determination of human rights. Now, again a 5 marker question which may be very important, and the question says, highlight the major amendment of 2019 related to National Human Rights Commission. As I told you that in 2019, Parliament has made so many changes in Human Rights Protection Act and makes so many amendments in matter of National Human Rights Commission. So firstly, we will see what are the major amendments of 2019. So the first amendment would be, now the chairman will be a retired judge of Supreme Court also. अभी मैंने आपसे बताया बच्चों कि पहले केवल रिटायर्ड चीफ जस्टिस जो होता था सुप्रीम कोर्ट का वही यहां पर चेयरपर्सन होता था, लेकिन अब कंडीशन चेंज, रिटायर्ड चीफ जस्टिस तो हो सकता है बट अ रिटायर्ड जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट में आल्सो बी अ चेयरपर्सन ऑफ नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन. सेकंड, changes has been made in the tenure. Before amendment, the tenure of National Human Rights Commission's chairperson and member was 5 years, but after amendment, now the tenure of chairperson or member is 3 years. The next is, there must be a female member. Female member where? In category of non-judicial members. There are total 3 non-judicial members, and it is mandatory provision now that among 3 there shall be 1 woman. And the next is, NHRC will look out the matters of human right violation in cases of Delhi. There are total 8 यूनियन टेरिटरीज इन इंडिया, और उन यूनियन टेरिटरीज में दिल्ली के जो मैटर्स हैं वो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के थ्रू देखे जाएंगे. दैट इज आल्सो अ मेजर अमेंडमेंट ऑफ 2009. सो देयर आर बेसिक 4 अमेंडमेंट व्हिच आर रिलेटेड टू नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन. फर्स्ट, चेयरमैन वुड बी रिटायर्ड जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट आल्सो. There shall be 1 woman member in non-judicial members category. The tenure has been reduced to 3 years, and the cases which are related to violation of human rights of Delhi shall be entertained by National Human Rights Commission. But let's discuss a detailed question which may be asked in S11 marker. And the question may be, explain the role of National Human Rights Commission in India and why it is called toothless tiger, means tiger without teeth. As you all know that National Human Rights Commission is a statutory body which has been constituted according to the provisions of National Human Rights Protection Act 1993. And in 1993, when Human Rights Protection Act came into force, first National Human Rights Commission was established on 12th of October 1993. And this National Human Rights Commission came into existence for protection of human rights. तो बेसिक सवाल ये है, व्हाट आर ह्यूमन राइट्स? एंड अकॉर्डिंग टू द यूनाइटेड नेशंस, ह्यूमन राइट्स आर दोज राइट्स व्हिच आर एसेंशियल फॉर सर्वाइवल ऑफ ह्यूमन बीइंग्स, एंड दे मस्ट बी अवेलेबल टू ऑल ह्यूमन बीइंग्स विदाउट डिस्क्रिमिनेशन ऑफ सेक्स, कास्ट, रिलीजन, नेशनलिटी और एनी ऑफ द अदर ग्राउंड. और इस तरह के राइट्स में बहुत सारे राइट्स बच्चों इंक्लूड किए जा सकते हैं, जस्ट लाइक राइट टू फ्रीडम, right to equality, right to work, right to education, and all these rights are covered as human rights according to the United Nations. और human right के इसी concept को fully implement करने के लिए on 10th of December 1948, General Assembly of United Nations has issued Universal Declaration of Human Rights, and that's why every year 10th December is celebrated as International Human Rights Day. So let's discuss about some role of, or I can say object of Human Rights Commission.
So let's discuss firstly the composition of commission, or I can say structure of National Human Rights Commission. Actually, National Human Rights Commission may be consist by one chairperson and 5 other members and 1 member secretary. Means there shall be 1 chairperson, 5 members including judicial and non-judicial, and 1 member secretary who shall be an officer of NHRC. If I talk about qualification of chairperson, he shall be a retired Chief Justice of Supreme Court or a retired Judge of Supreme Court after 2019 amendment, and there shall be 2 judicial and 3 non-judicial members in NHRC. If I talk about qualifications of judicial member, so firstly there shall be 1 judicial member who shall appoint among a persons who is sitting or retired Supreme Court judge, and the another judicial member shall be sitting or retired Chief Justice of High Court. तो ऐसे हुए 2 जुडिशियल मेंबर, और यहाँ पर 3 नॉन जुडिशियल मेंबर है, एंड दे हैव बीन अपॉइंटेड अमंग दोज पर्संस हु हैव नॉलेज एंड एक्सपीरियंस रिलेटेड टू ह्यूमन राइट्स, एंड वन ऑफ द नॉन जुडिशियल मेंबर शैल बी अ वुमन. अब जो यहाँ पर ध्यान दीजिए, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के चेयरपर्सन या नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के जुडिशियल मेंबर के लिए ऐसा नहीं है कि वो वुमेन नहीं होंगी, वो वुमेन भी हो सकती हैं, वो मैन भी हो सकते हैं, बट नॉन जुडिशियल मेंबर में एटलीस्ट 1 वुमेन होगी. या मैं यूं कहूं कि इस तरीके से यहां पर एक पोस्ट पर वुमेन रिजर्वेशन है, जो वहां पर वुमेन ही अपॉइंट की जाएगी, बाकी 2 पोस्ट पर वुमेन भी हो सकती है, मैन भी हो सकते हैं. Let's discuss the role of National Human Rights Commission, or I can say what are the objects behind establishment of National Human Rights Commission. So first work is investigate complaints. Every year National Human Rights Commission को बहुत सारी complaints आती है which are related to violation of human rights, और National Human Rights Commission इन सारी complaints में investigate करता है and made recommendations for appropriate reliefs. So this is the major role of National Human Rights Commission. या मैं यूं कहूं कि National Human Rights Commission को establish करने के लिए main purpose यही था कि जब भी किसी पर्सन के ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो और उस ह्यूमन राइट के वायलेशन की कंप्लेंट वो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन में फाइल करे एंड गेट एप्रोप्रिएट रिलीफ. The second role is visit to jails, etc. As you all know that jails, remand homes, hostels, these are such institutions where persons are kept as prisoners. और इन institutions में conditions human के according है या नहीं, या ह्यूमन लाइफ के लिए वहां पर सही है या नहीं रहना, these type of things has been decided by National Human Rights Commission. National Human Rights Commission oftenly visits these type of institutions where persons are kept as prisoners and make necessary recommendation if they want. The next role of NHRC is related to promotion of human rights literacy. Human rights literacy, and this type of literacy can be promoted by various means to among various sections of society. It may be promoted by publications, by media, by seminar, these type of things. But we can understand by one example. Means under Constitution and under in criminal procedural law, there is a provision for appointment of advocate for those persons who has no money. मीन्स अगर कोई ऐसा पर्सन है जो अपने एडवोकेट को अपॉइंट नहीं कर सकता, उसके पास पैसा नहीं है, देन गवर्नमेंट शैल प्रोवाइड हिम एडवोकेट फ्री ऑफ कॉस्ट. This right is covered as fundamental right under article number 21 of Indian Constitution and as legal right under CRPC. और ऐसी कंडीशन में नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन का क्या रोल रह जाता है? नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन लोगों को अपने इस तरह के राइट्स के लिए अवेयर करता है. या आपने कभी थिएटर वगैरह में मूवी देखने गए तो वहां पर एक एड आता है दैट इज रिलेटेड टू नालसा, नेशनल लॉ अथॉरिटी से रिलेटेड वो एक्ट है ना, उसी एक्ट का वहां पर क्या होता है, एड आपको देखने को मिलता है, जिस एक्ट में आपको ये बताया जाता है कि आपको किस तरह की लीगल हेल्प जो है वो मिल सकती, एंड दिस इज रिलेटेड टू योर ह्यूमन राइट्स एंड दिस टाइप ऑफ राइट्स हैज बीन प्रोमोटेड बाय नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन. The next is related to review of safeguards. Actually, in Constitution and in some other laws, there are so many provisions which are related to protection of human rights. Or I can say there are so many safeguards are provided in these acts. And National Human Rights Commission review these safeguards
and make necessary recommendations for amendment if it deems necessary. As the question asked, why National Human Rights Commission is called toothless tiger? So let's discuss about it. National Human Rights Commission is called toothless tiger because of its limitations, or I can say because of its drawbacks. Let's discuss about some drawbacks. So the first drawback, there is only right to recommendation. Means यहाँ पर उसको केवल recommendation का right. Every year National Human Rights Commission submits a report to central government which are related to violation of human rights. और इन तरह के मैटर में वो केवल रिकमेंड भर कर उसकी इन रिकमेंडेशंस को मानना ना मानना, इट्स अप टू सेंट्रल गवर्नमेंट. एंड बिकॉज ऑफ दिस ड्रॉबैक नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन इज कॉल्ड toothless tiger. Another drawback is politics in committee. As you know that the chairperson and members of National Human Rights Commission shall be appointed by President with recommendation of a high level committee which is headed by Prime Minister, but there are some other members also a part of that committee like Speaker of Lok Sabha, Deputy Chairman of Rajya Sabha, Opposition Leader of Lok Sabha, Opposition Leader of Rajya Sabha, सेंट्रल होम मिनिस्टर, और इस तरीके के पर्सन से मिलकर जो कमिटी बनी है वहां पर सारे के सारे आपको देखने को मिल रहे हैं विच आर रिलेटेड टू पॉलिटिकल बैकग्राउंड. और ऐसे मेंबर्स से मिलकर बनी कमिटी से ट्रांसपेरेंसी के चांसेस कम होते हैं, और यहां पर ये लगता है कि वो लोग जो हैं उन पर्संस को वहां पर अपॉइंट करेंगे जो कि उनको ज्यादा आसानी से काम करने में मदद कर सकें. आई एम नॉट सेइंग कि ऐसा होता होगा या नहीं, बट यहां पर एक ड्रॉबैक ये जरूर कहा जाता है कि अगर यहां पर कमिटी में पॉलिटिकल बैकग्राउंड के पर्संस के साथ कुछ और पर्संस भी हो तो शायद नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के चेयरपर्सन और मेंबर्स के रूप में ऐसे पर्संस को अपॉइंट किया जाए जो कि बहुत ही ज्यादा एफिशिएंसी से वर्क. एंड द नेक्स्ट ड्रॉबैक ऑफ द NHRC इज डेडलाइन फॉर इन्वेस्टिगेशन ऑफ कंप्लेंट्स. एंड अंडर Human Rights Protection Act, there is a provision that all complaints must be filed within 1 year to NHRC. And if they are filed after expiration of 1 year, they shall not be entertained. तो यहाँ पर एक ये बहुत बड़ा ड्रॉबैक हुआ. भाई बेशक कंप्लेंट्स जो है एक एप्रोप्रिएट टाइम में होनी चाहिए, बट इफ इट इज नेसेसरी टू प्रेजेंट विद इन 1 ईयर तो यहां पर ये इसका ड्रॉबैक है. एंड बिकॉज ऑफ दीज रीजंस यहां पर NHRC कैन, or because of these reasons NHRC called toothless tiger. But to remove these drawbacks we can give some suggestions. Let's discuss about suggestions. First suggestions, change in structure required. I told you that in the structure of NHRC there are judicial and non-judicial members. But यहां पर अगर कॉमन पीपल के रिप्रेजेंटेटिव्स को भी नॉन जुडिशियल मेंबर्स के रूप में अपॉइंट किया जाए तो यहां पर NHRC जो है बहुत ही ज्यादा एफिशिएंसी से बहुत ही ज्यादा पावरफुल होकर वर्क कर सकेगा. बिकॉज अ पर्सन हु हैज बीन अपॉइंटेड एज रिप्रेजेंटेटिव ऑफ कॉमन पीपल कैन अंडरस्टैंड प्रॉब्लम्स ऑफ कॉमन पीपल इजीली एंड ट्राई टू सॉल्व दीज प्रॉब्लम्स. और यहां पर यह सजेशन इसीलिए दिया जा रहा है दैट अपॉइंट सम पर्संस हु आर रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ कॉमन पीपल. Next suggestion would be change in selection committee required. As I told you that there are only political members which are a part of selection committee, but the members of civil society or some social workers should also be a part of such selection committee. और ऐसा होने पर नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन में ज्यादा ट्रांसपेरेंसी हो सकेगी. नेक्स्ट सजेशन इज रिलेटेड टू रिपील ऑफ सर्टेन प्रोविजंस. एंड here I am talking about that provision which is related to 1 year deadline. बिल्कुल यहां पर appropriate time must be fixed, but the provision which is related to 1 year that must be repealed. अगर इस तरीके से होगा तो यहां पर ज्यादा लोग जो हैं अपने ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करवा सकेंगे. Next suggestion is government obligation, and the NHRC's report must be fully implemented by government, and it shall be an obligation of government कि वो उनको implement करे. And if these reports are not fully implemented, they should produce reason about that. क्यों उनको नहीं पब्लिश किया गया, क्यों उन्हें नहीं इंप्लीमेंट किया गया? These type of questions must be discussed in parliament. So bachcho, this is your National Human Rights Commission and I hope you can understand about the provisions of NHRC.